Dameni di batana sumurung sian saluhukna roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hata ni di batari hita ima natar surat di buku Yesaya bidu 75 mamuka mesian ayat 4 1 ayat 10 somonoma hata ni di bata dok hamuma tuaka parrohana tahuton pirmaton dimuna una kamu mabiar idama debata munai ro martubulhon dohot mamaros odo ibana tongon paluah kamu buhon nama disi matani halak nama pitu jala marbini ibairun na pinggol ni akka namengel marhajingjang madisi halak na papang somon pulsa jala maraya tila ni halak nangumu ay marbuhal-buhal maaka ay di halongonang jala sungai di adaran jala tano hansang situ gabe tao jala tano bakal-bakal gabe parmuaran aib di ingana pangulunan di naga na selaut tubuh arong do tolong adong hukuk disi dalan balubung do dalan na bolon na targoar dalan na badia dan jadi mamulusya ni halak naramun jala nasida na punasan manang ise nama dalani gari akanaoto dan tagamulin dan adong disisina jangan masuk tuba bulusun ni binatang panoro manang jupang disi jolma akana pinalua madarat disi jadi mudah masuk halak akana pinalua di Jakoba jala maraya rotusion jala halalas ni roha saling linga di atas lunasida dapotan hilas dot las ni roha nasida alay mapurus ma anggo arsa dohot hui ima sahana diamu dong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adong ma sada barita nama dongan puda di sada huta personggol situ duma adong sahabat ida ima ala adong ruas ni Uriana naing bunuh diri ia ruasong ima stres pusing jalanunga pergodaku akapakilala anna nang songonya kaholsona na sukot di bagasan rohana jala alani hatcik ni pakilala ani gagal ibana di parana konon gagal nang diusaha begudang situtuma ima si holsohonon ni amat tahun alani holsoni amat tahun nang ibuti mana ngapusing situtu mana alani gudang ni biban jala tuma di bagasar rohana unang di peida akana masai unang di bereng bi akka na tongon na masa tu keluarga nang tudirina akhirna disipulkan ibana ma lima naing bunuh diri di po imana matali di sakot matulang langit hut manunga di po imana karosi asa tinggal manikot ibana mulai ditali jala nunga mulai di ibana talion tinggal holam naing manakot rukun nama Abe tok puma adong manutuhi itu tuhi ma hora samang
ditutui ma ora samangin ditutui ma sampai 3 hari dungi ala ditutui sampai 3 hari songgot ma rohani amatai sudah ma ibana bunuh diri jala dido ibana bah nunga piga-piga Aryo tu sarondo jol maro tu jago nunga seminggu nau stres pusing nunga seminggu nau terbiban alai tu saat sadari tanga dong dupe colma rot bagason malu buyok alai samari apalagi si doai apalagi si nanya matonin naruhannya tanah yang bulu dulu ujungnya dibuka mah abe songgot si dudu marohan dibereng mah amat tapat ditei dong dibereng mah mas seminar bu ini amat tapat ditei ro madapot to ni bana nama do ora sama dungi jo amat tapat ditei mah apalan apa buah kudo mah neng adong patu pota hari Sabtu KKR di gereja pertanyaan alani nama saun bahu tarui mah brosur do aka undangan pabuahun asa hari Sabtu patu pota do KKR pertanyaan di gereja asa ro amangda ninna mato masai duduk jala masai di bagasan ilu-ilu namanetik ma ibana jala di bagasan pangarimangyun ni ibana makilala ma ibana suara ni debata dohot todi jala debata na manuru na posona dungi disosoli marohana dungi sudah mabunuh diri jala mamuka siani gabi marsitutu maibana marhuria martangiang dohot marnida aka masalai ternyata semuanya indah pada waktunya lasido nataida di bagasa turpu tahun didok panurang Yesaya tuakan atahutoni mabiar tuakan au depresi itu tonga-tonga ni bangsoi di depresi di ketakutan di naung tahuton nasida di dokatan di batama pirma todinuna unak kamu mabiar ida ma de batama rokma tubulkon dohot mamaloson bana ma badua kamu odon nama seminare di tonga-tonga di turputong jala siani mate manimi mutta nama doktu hita permaton di muna una kota huton una koma biar dia mau kadongan delio kata odo tu hita sada pakirimon Molo sada pakirimon namar lapata duilas ni roha nama doktu hita asa taatusi hata pirma todimuna. Bima nama doktu hita noaeng asa pirma todita. Sada hataun lahu mangalehon pagorgorhon hapor syauta pakirimota. Dilaong pagorgorhon meneguhkan patubuhon pagomoson nasa tangyangta ng perdalanan ni ngulut tatar lumumima di masa ni pandemi COVID-19. Didoktu hita pirma todimuna. Amok kadongan songonima di pasa si Yesaya tutonga-tonga ni bangsa Israel nama do tunasida asa pirma toddi asida ala guk biar dohot hui donasida ala ni gunang mitekanan hidup nang akanaduk duk aka ancaman odaman na nedubina mabiar do ala Israel ala naik umumuni diwata manasida tu asur
Koleng sionon ni musuh nama Jerusalem do bagas joroi hutana sida pe gabe tano hasang. Ima mambait torop na sida tahu torop na sida mabiar. Biari do mambait torop halak gabe dok tangan na jala teluk pak na jala biari do mambait tarhinos gabe lemoru ma imna mau semangat. Biari do mambait gabe lem somar kugubi lalu sido torok main colma di pertikianon alani kopiton mata huton alai kopos rata so kata ni bata pirmaton dim unam biadong be nasi mabiar mangudu manang mati pehita napunani Tuhan ido hidan molo ropya kabincanai kedohonot tadong dan tuk ibadaluho kita asam bari talas niroha do molo didok pirmaton dimura jalamat hajinjang madisi akan apapang somon kursa Maria iya madisi dilani akaharak na ngugu ay marbuhal-buhal maay di halongonan jala sungai di adaran sada bari talas niroha barita sukacita na mangalekon sada pergogo na baru akan amartihas pe na taida bayako kita ma katuna rungu tuna wicara tuna netra badi balua gabi semua lapatan na mulak na sida gabi normal gabi bagak di balua namar lapatan may ima nakain taida gabi mulak mana sida somon haba dia nabi nan libata gabi ulima ngamar hajingjang mana sida imalas nirohana sida masa yang pahit itu telah berlalu alai akan aporsiai somon natado nak ngani pendetan itu hati toni akan berubah menjadi menjamin dia tu barita lasti roh. Dia makarongan mo loteida musi tulpuko na nang ubagas doon na ima. Di ayat 21 ayat 10 patongot ton ngulut tadi. Dia may asa didok di sisada patongot ton ngulu ni naporsiay iya haroro ni Jesus na padua kuni. Kedota di batasan diri do na tangan patu patu jala imana mana roh di bagasan Yesus imana mana roma ko jolma jala tangan di bata turun taida tonga ni portibion jalo maju nang kita di jujui nama dok tu ibana asa ise halak na mga luwelo tu ibana mula masugod akan na pinelo ni Jacoba jala Maria iya rotu Sion namar lapatan dapo paso-paso man itu benediktukan Yesus di Matius 10 ayat 22 Roma hamu tuahu kamu akan aluja jalan nasora asa kupasona kamu iya may halak naolo mga dalkon halak naolo mga sahod di bata dok di bagasat tuputa paru kilo ni hamaulo ni hui nama say balgay bagi bagon namin juhong mani una ko manier pirma ko tim unang tahuton masa depan kita bukanlah kesakitan. Masa depan kita imam masa depan yang penuh dengan rencana Tuhan na duminggan. Jala di tangan ni dipapadui. Tayo ma masay argado kita di bapa. Ala ni argana do kita dia do pani di bapa benda turun ibana jala gabi olo.
Anggonon na ro di baga sa tahun unang adongbe na tahudon unang adongbe na biar gali-gali. Alay semangat hati yang gembira adalah obat yang paling mujarab. Alay biar mirokai babek kita gabe martelukan mardabuan. Tahukah mamata ni hapor syauta. Tahukah manguluta majalo Tuhan Yesus. Roro ni di bata nang mangaliw kaloni gabi las ni roha gudang may tusalugu jokul mana pinopane. Jala nama daw ni hita siya naka bahaber niton nang nyalaman tahi. Asa tumradi mahita madok. Patar do dia dopan ni di bata. Jala masay minarik dui. Didok mo itu hita. Ima naong diliod di bata dalan hanguluat tuita satu hari subut. Jadi mula masubut halak akan ang pinaluan ni Jehovah. Jala Maria rotusio jala laras ni roha saliling nililing na di atas nasida. Daporan hilas dolas ni roha. Songonima balga ni halak balga ni hapor syota. Jalo pasu-pasu nain atong kita muay hata ni di bata nama dok masa ni pandemi COVID-10 siyon dan adong biarta dan lemar pepek kita alay unang panik unang madian unang terburu-buru yakka si baino. Tapi hendaklah kita imanakani marnida di bagasak kapor syota do pakirimata. Adok mar gabe songo kata ni sido tuan hata ni tuhata tajamot madirita. Unang do tita mabai kala gabe gelik. Unang do tita mabai gabe patah semangat. Unang olobe hitat mabiar-biari. Gabi daud tangan marang gabi teluk pak papir maroham patugu pakirimomu palas maroham dungi bui mahita papir rohani hala patugu pakrimon ni hala jala palason rohani hala na asli saya tong mahita di bagasan panu ni di bata pirma pokki bakul pasalongan Birma to dita sailan tabama akka pasu-pasu di bata di bagasan mulutna. Amin. Maulian tima Tuhan di pasu-pasu na mendongani hari. Mangalihud di hami semangat asa birma to dinami madalani hari-hari ni Amin.